Fakta unik burung kakak tua. Burung kakak tua adalah salah satu jenis burung hias yang populer di kalangan pecinta burung. Burung ini memiliki bulu berwarna cerah, paruh yang kuat, dan jambul yang bisa ditegakkan. Burung kakak tua juga dikenal sebagai burung yang cerdas, setia, dan bisa menirukan suara manusia. Namun, apakah Anda tahu fakta-fakta menarik tentang burung kakak tua bisa hidup sampai 70 tahun? Kakak tua adalah salah satu burung yang memiliki umur paling panjang di dunia. Punya otak yang besar. Tahukah teman-teman? Kakak tua tidak punya pita suara. Jambulnya bisa bergerak. Termasuk hewan dilindungi.